hérna með, hvað við segja, eigendum og húsráðendum í Hestheimum. Segja mér aðeins frá Hestheimum, hvað er langt sem þið komið hingað og hvað hafið þið að gera? Við tekstum það 2007 og við erum búin að vera að byggja upp stöðum síðan þá. Við erum búin að vera að bæta við gistinguna og bæta við hestaferðum og svo erum við vikur einnámskeið fyrir krakka líka og hvata á óvissuferðir og hestalega náttúrulega alltaf í gangi. Hrossarækt, hrossasala og svo erum við með voðalega skemmtilegt sem heitir VIP klúbburinn okkar. Já. Sem virka þannig að fólk kaupir af okkur hesta og geymir þá hér. Við fáum að nota þá en þau eiga þá og koma heimsækja á nokkur sinnum ári. Já. Og hvernig er að vera hestaferðaþjónustu bóndi í dag? Það er bara frábært. Já. Það er endalaus aukning. Já. Og fyrirtæki gengur mjög vel og við erum orðið vinum alla heim. Já. Og sem er heimsækjum og sem koma hérna á hverju ári. Já. Þannig að við erum alls alveg með það. Hvernig hefur þetta breyst núna á þessum árum? Hvað er langt síðan þið komuð hérna? Það eru 7 ár. Það er bara stanslaus aukning eiginlega. Og var þetta hark fyrst eða? Þetta var svolítið hark, já. Það var alltaf að koma sér á blað hjá ferðaskrifstofunum og byrja með þessar hestaferðir og vinna sér inn svona viðskiptamannahópinn. Já. Svo er það held ég bara word of mouth sem að hjálpa okkur. Já. Og þið hafið verið að byggja hérna húsnæði til að geta hýst fólk eða ekki? Er það aðalatriðið þegar verið að taka móti hópum að geta haft það hjá sér eða? Já, ég myndi segja það að vera með gistinguna, það er náttúrulega það sem að gefur mesta peningin. Já. Og erum enn að byggja, erum að byggja núna 4 smáhýsi viðbót og erum að klár það verið klárt í vor. Já. Og þau eru auðvitað fullt yfir landsmóti, eins og kemur að skilja. Já. En þetta er rosalega gott að hafa svona mörg ekki svona körfuna. Hafa gistinguna, hafa hestaferðirnar, hafa veitingastaðinn, hafa hrossasöluna. Og hérna, og svo náttúrulega þetta bara frábær staðsetningu upp á sightseeingferðir. Var þetta svoleiðis kannski fyrir þegar þið byrjuðu að þá var kannski hestasalan að hjálpa ferðaþjónustinu og nú er þetta öfugt? Er núna ferðaþjónustan að borga hrossaræktina? Ferðaþjónustan hefur bara borgað allan pakkan alltaf tíð. Já. Það er nú bara þannig. Það er á næsta ári, þá erum við að koma með fyrstu árgangana sem að verða til sögur eitthvað frá hestinu. Já. Og hvað er það sem útlendingar eru hrifnastir af? Það er íslenski hesturinn og náttúran og svo líka bara þessi persónulega tengsl. Já. Ég elska það. Já. Og hérna við erum í sambandi við okkar viðskiptavinni allan ársins hring. Já. Fáum jólakort og fáum gjafir og svo hvað hefst þannig. Það er það sem gefur sér svo hérna, mikið lit og gildi. Já. Og stanslaust aukning. Stanslaust aukning sem er bara frábært. Já. Og er eitthvað svona sem ykkur finnst mega betur fara í hestamennskunum bara almennt eða hérna? Ég myndi segja að þetta sinna bara hinum almenna hestamanni meira og leggja, eða sérstaklega í markastarfi, að ég myndi halda 70% af markanum væri bara vinnulegur að sinna því betur. Erum við að leggja of mikla áherslu á kennisfólki? Ég myndi segja það. Já, ég held það alveg tvímælalaust. Það má ekki gleyma hinum sem eru aðeins til að hafa gaman og eru ekkert að hugsa um að fá neinar dollur. Við erum að fá, við erum með ferð fyrir landsmót og ferð eftir landsmót og ég myndi halda helmingurinn af því fólki sem er að fara í þær ferðir, það er ekki að fara á landsmót. Nei. Það kemur hérna og er á meðan landsmót er, en það er ekki á landsmót. Er bara koma til að njóta náttúru og... Og hrossa. Og hrossa. Já. Og fá góða mat og kynna skemmtilegu fólki. Já. Já. Það er aðlandið. Já. Og þið eru líka með svona einhverja þjónustu allt árið kringir, það ekki? Ég meina, þetta er ekki bara hestaferðir, eru námskeiðir veturinn eða? Já, við erum alltaf með játninganámskeið í hverju mánuði. Já. Og svo erum við með námskeið fyrir hræddar konur í febrúar og mars. Já. Sem er mikil eftirspurn eftir. Já. Og svo er fjara, fimmtaga námskeið fyrir, ekkert endil útlendinga, bara fyrir alla sem að fólk kemur hérna og er á námskeiði fimmtudag, föstudag, laugardag og sunnudag. Já. Ríður út eftir hádegi, námskeiði fyrir hádegi. Já. Og þetta er búið að vera stanslaus aukning og núna erum við bara, það er einu sinni í mánuði, alveg fram á vor. Já.
og já, þetta að verða meira og minna fullt. Er aukning hjá Íslendingum líka eða er aukningin einungis? Þetta eru eingöngu, eða sko, hræddarkonur eru eingöngu íslenskar, nei, það ekki eingöngu. Nei, það mest íslenskar í hræddarkonum, en, en með, í, á þessum writing clinic, eins og við kollum, þá það mest erlendi knapar, þýskir og, og sænskir. Já, hver eru skemmtilegustu hérna, þjóðirnar? Það hefur allar sína plúsa og mínusa, en við auðvitað erum langmest með þýskumælandi. Já. Þannig við þekkjum það best, það 90% hjá okkur. Það 90%, já. Sviss stækkar stanslega. Já, já. Sviss og Þýskalandir. Byrjuðum með eina ferð með svisslendingum og nú er það ráta þrjár, sko, 15 til 20 manns allar. Já. Og næsta sumar verðum við með níu lengri ferðir og það er eiginlega eina vandamál er að sumar eru stutt. Já. Það var lengra sumar. Já, er þetta orðið þannig með hestaferðirnar, bara hjá ykkur og öllum félögum, er þetta bara orðið, hvað segja, meir og minna fullt? Allar hestaferðir eða? Það mjög vel bókað. Já. Þri ára eru nú þegar alveg stútfullar og hinar eru mjög vel bókað. Já. Og hvernig gengur að fá hesta í þessar ferðir og fólk? Við eigum allar hestan sjálf. Já. Og fólki sem kemur með okkur enn og ættingjar og vinir sem að hérna já, koma með til. Að hjálpa til okkar í ári og hafa bara gaman að þessu. Já. Já. Hefðu það gaman að koma hérna til ykkar og gangi ykkur bara vel í sumar. Já, takk fyrir. Takk fyrir komin. Takk.